Sander , kahtlemata suur pettumus täna siit Paidest oli , kas meeskond oli ülehäälestunud või oli Paide lihtsalt liiga kõva pähkel täna ? Ei oskagi öelda , milles see tõeline põhjus on , et Paidele kindlasti oli mänguks paremini valmistunud või kuidagi lõime ühe värava ära , aga kuidagi ikka igalt poolt kärises nii poolkaitses rünnakus kui ka kuidagi kaitses kõige rohkem . Et Paide muidugi kasutas oma momendid ära ja ütleme , et seal teise poole keskel või ütleme , löödi ka veel üks värav , jäime kümnekesi , et see on võimatu , peaaegu võimatu tagasi mängida . Nüüd järele jäänud mängud , 5 tükki nüüd on , midagi lihtsalt sealt vastu vaatamas ei ole , aga Viljandi on sellel hooajal olnud nii-öelda nendest tabeli alumise poole meeskondadest üks , kes on suutnud suuri üllatada . Flora vastu lang on küll puudu , nüüd kaardilimiit on täis , aga klopitakse vaim üles ja minnakse Florat uuesti näpistama . ei , absoluutselt , et valmistume järgmiseks mänguks ja üritame võita . aitäh , Sander !